Ich weiß aa net. Klangen 50 Euro fürs Oktoberfest. Kostet d'Masch schun 12 Euro. Un dann s Essen noch. Un die Bar, die Schnapserl. Was nimmst denn du mit? Ich? Die zwo. Mehr brauch ich net. Was is? Packe mer's? Eha, gehn mer in Berg oder was? Na, auf d'Wiesn. Was, Oktoberfest? Ja. Do brauchst das ganze Graffi do. Ja, freilich. Seil un Karabiner, mit dem häng ich mich dann am Tisch fest, sobald ich an gfunden hab, un do geh ich dann nimmer weg. Ja, un für was brauchst die fetten Bergstiefel? Na ja, für en tiefen Schwerpunkt. Falls ich dann doch emol zum Wiesn gehn muss, dann schmeißt's mich net so leicht. Ja, musst du denn aa so viel saufen? Der war gut auf der Wiesn. Ja, aber du brauchst doch keine Handschuh net. Ah, die han ja nur für en Notfall. Falls des mit die schwaren Schuh nix nützt, weil net, dass mer noch meine Finger zertrampeln. Un den Helm, der is dafür da, für den Fall, dass die Maskel tiefer fliegen. Ja, super Idee, ha? Ja, ganz super. Wie war's jetzt, wenn ich mitgeh dät, ha? Un dät mer wie so e Bernhardiner e Fassel Schnaps um en Hals binden. Dätst du des mache? Jetzt schau, dass du schleichst, aber gleich geh. Also eher net. Das ist nun, wir müssen so wegen dem Taxi schauen. Na, du, Resi, drei brichst un so, aber dann packe mer's, gell? Aber dann Was heißt denn, do packe mer's? Wo wollts mir drei Besuffer un Wagscheidl noch hin? Aufs Volksfest ins Bierzelt. Ins Bierzelt. Ihr seid doch jetzt schon bummvoll. Eben, mir wollen ja net auffallen. Aufmachen. Jawohl! Ja, guter. Sehr gut. Ohne Schmarrn, ohne Schmarrn, super gespielt. Wahnsinn. Aber sag mal, kannst du vielleicht mal was spielen, wo du vielleicht mitsingst? Ja, nö, das geht leider nicht. Die haben gesagt, wenn ich den Mund aufmache, dann schmeißen sie mich raus. Verständlich. Mann! Aber ja, vielleicht gescheiter, wenn du doch noch mal allein spielst, ne?